Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing kơmơi kiăng mơdah hăng tơlơi ruă ruê, ră anai lu kơmơi ƀuh, ƀing tơpul ană ƀôn sang ta, lĕ mă bruă kơ Yuan, lĕ dơ̆ng ñu mưč mač kơ bruă kơ ñu pô. Lĕ dơ̆ng ñik ñak met wa ană mơ̆n ană tring kơ ñu pô. Yua anŭn ñu laĭ met wa, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Tui hăng ñu laĭ kơmơi, ñu laĭ yua ƀing gih yơh ană plơi pla djai. Lĕ dơ̆ng arăng kơnơ̆ng đaŏ arăng mơak yơh, kơnơ̆ng ngă tui pơhiăp Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun klĕ met wa. Kơ tơlơi pơhiăp. Ră anai kơ ană Jrai ƀai ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ lu leh mơnuih lĕ luh Yuan plư. Brơi ih thâo klă. Anŭn tơlơi đaŏ, hiư̆m pă tơlơi đaŏ, ñu kăn thâo. Hiư̆m pă tơlơi rơngai, ñu kăn thâo. Hiư̆m pă tơlơi mơak, ñu kăn ƀuh. Yua anŭn ră anai ñu dơ̆ng tui mưč. Đaŏ kơmơi anai mơak ñu đĕ. Tăp năng lĕ lŏn ala Việt Nam hmâo kơ Yêsu tŭ ƀĭt leh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ tơlơi pơhiăp anai lĕ. Tơlơi pơhiăp anai yơh. Yang sat pơwăl abih akŏ ta ñu wơr abih yơh. Dah ñu ruai tơlơi đaŏ. Ñu đaŏ mă thŭn hơget. Leh dơ̆ng ñu đaŏ Ơi Adai ƀơi. Ñu đaŏ Ơi Adai yang sat ñu pô hă, ƀôdah ñu đaŏ Ơi Adai phŭn. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun. Tơdah ñu đaŏ Ơi Adai hmâo Ơi Adai phŭn. Anăn Yêhôwa Ơi Adai. Ñu thâo yơh. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ, ih ƀuh mơ̆ng rơnŭk đưm đă hlâo rơnŭk Adam, leh dơ̆ng rơnŭk Nôê, leh dơ̆ng rơnŭk Môis, leh dơ̆ng rơnŭk Abraham. Ih ƀuh kơ tơlơi anai. Kiăng mơnŭn dơ̆ng rơnŭk kơ dơ̆ng rơnŭk Yêsu, ană Ơi Adai. Yua anŭn ñu lĕ kơ abih bang ta kơnơ̆ng đaŏ yơh, Ơi Adai thâo yơh kơ bruă ta. Ta ană čô Ơi Adai, Ơi Adai ƀu lui rai kơ ta ôh. Abih bang bruă, tơdah ih ngă, Ơi Adai ƀu rai kơ ih ôh. Tơdah ih ƀu ngă ôh, Ơi Adai či lui rai kơ ih. Yua dah kơmơi laĭ kơ thâo abih bang ană tring ƀôn sang. Tơlơi đaŏ, ih khŏm ngă. Ih khŏm rơkâo, ih khŏm kwưh, ih khŏm nao, ih khŏm rơbat. Anŭn yơh tơlơi đaŏ. Ih lăng rơnŭk đưm dih. Yua hơget Môis, Ơi Adai tăt ñu. Ñu pơtlaih čar ană ƀôn sang Israel mơ̆ng čar Êjiptô. Lu ƀu mă ră mưč mač kơ Môis. Ih ƀuh. Ta anăm hmâo phara mơ̆n. Ta hmâo phara lĕ. Lu rơmưč, lu rơñik, samơ̆ abih bang bruă. Tơlơi mưč anai hiư̆m pă. Ñu mưč nao kơ arăng mơ̆n. Mưč anai lĕ đuaĭ glaĭ kơ ñu pô. Met wa. Yua anŭn tlum klung kơ tơlơi đaŏ ruă ruê. Đaŏ lĕ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai kơ ta ih thâo ngă, lĕ thâo ruê, ruê ta ƀu thâo ruê, pơdơi kơ jai. Brơi ană tring met wa khŏm dŏn, ană mơ̆n plơi pla ta kơ thâo kơ ƀuh lĕ kơ nao. Yua dah hơdip lŏn ala met wa. Ih ngă kah ih hmâo ƀơ̆ng. Ih rơbat kah ih truh. Ih hiăp kah arăng hmư̆. Ih ruê kah arăng thâo. Anŭn ƀơi hơdip lŏn ala anai. Ƀuh pơhiăp ñu Yuan ñu lĕ mơ̆n. Nơi nào muốn có tự do ñu lĕ, nơi đó phải có đấu tranh. Ih thâo kơ lĕ anai, ƀu djơ̆ ƀu thâo. Hiư̆m pă lĕ, lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Yua kơmơi ruă, yua kơmơi anai yơh ană tring plơi pla ta djai. Ih ƀuh. Lĕ kơmơi kơ ƀing mlŭk, ƀing hưt, ƀing pơthâo phô yơh lĕ kơmơi. Tŭ mơ̆, abih bang bruă mơi mơhil ta ih ôh. Tơlơi gih pơhiăp, tơlơi gih hiăp, tơm tơlơi hiăp, či đuaĭ glaĭ ta ih pô. Yua anŭn Jrai New Free anai lĕ mơthưr abih bang ană ƀôn sang brơi ta thâo krăn. Tơlơi đaŏ lu wơ̆t kơmơi hmâo laĭ. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Lŏn ala ta khŏm thâo krăn kơ lŏn ala. Hiư̆m pă kâo kiăng laĭ kơ tơlơi anŭn met wa. Lu mơnuih lĕ, kâo đaŏ Ơi Adai đôč. Kâo ƀu thâo kơ bruă lŏn ala ôh. Ih ƀuh yơh. Ta hmư̆ anŭn djơ̆ yơh ta lĕ ƀuh biă mơ̆n ta đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ pơñen dơlăm amăng pơhiăp Ơi Adai met wa ană tring ƀôn sang. Ih ƀuh. Mơnuih Ơi Adai mơ̆n mơ̆ng mơnuih lŏn, ih khŏm hơdip mơ̆ng lŏn. Ih ƀu hmâo lŏn, ih ƀu hmâo hơdip ôh. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ƀu đaŏ, đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai hrih pơjing ih, samơ̆ ñu hrih pơjing ih hăng lŏn, ƀu djơ̆ ñu hrih pơjing ih hăng adai ôh. Ñu hrih pơjing ih hăng mơnuih lŏn ih khŏm hơdip mơ̆ng lŏn ih hmâo ƀơ̆ng. Abih bang bruă ƀing ih pơmĭn ih djơ̆ yơh ih lĕ. Hmâo bằng cấp. Bằng cấp lŏn ala, bằng cấp kơnuk kơna yang sat kăp brơi hmâo. Kiăng đuaĭ plơi adih, kiăng đuaĭ plơi anai. Hiư̆m plư arăng hmâo. Brơi ih thâo pơmĭn kơ tơlơi anai. Ta lĕ bruă ta tơgơ̆n yơh, ta hmâo ngă ta bruă ta kiăng yơh. Ƀiădah lĕ kiăng lĕ lŏn čar ta yua hơget lĕ ană plơi pla ta dŏ đuaĭ pơ adih, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Yua hơget ană plơi pla ta dŏ djai ră anai lĕ. Kiăng lĕ lĕ. Mơsĕ anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi ƀuh lu mơta kơ tơlơi čruk lăn. Ta pơmĭn lĕ hmư̆ mục sư yơh, ñu hrăm lu. Ta kơnang kơ ñu yơh. Jruk pih. Lu mơta mục sư ƀơi lŏn ala anai, hmâo Ơi Adai hmâo lĕ laih, ta khŏm ruah. Mục sư giả anai, tiên tri giả anai, truyền giảng giả anai, abih bang giả sel đôč. Ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh. Samơ̆ abih bang ta hơdip ta ruah mă ta lăng mă tơlơi đaŏ ƀơi. Hmâo bruă mă. Lu kơ mơ̆ lu wơ̆t kơ mơ̆n rĭm kơ mơi pơdŏng đĭ kơ tơlơi anai brơi ană ƀôn sang ta pơmĭn. Đa lĕ kâo anai hmâo bằng cấp anai, pă kâo nao pă kâo tŭ kâo hmâo bằng cấp anai arăng tui kâo anai. Khă dah hmâo bằng cấp tŭ mơ̆. Ih nao čar adih, nao čar anai tŭ mơ̆. Pơ arăng ƀu hmư̆ ih hiăp ih kơ̆t tŭ yua bằng cấp ih anŭn. Arăng ƀu kiăng hmư̆ ih ruă ruê tơlơi Ơi Adai, hơget arăng tŭ yua. Khă dah ih lĕ ih ƀăng tổng thống ngă khua pơtao ƀôn sang. Samơ̆ ană ƀôn sang ƀu thâo yua ih, hlơi ih wai. Yua anŭn mĕt wa, brơi pơmĭn abih bang kơ bruă. Ră anai ta tui ĕp tơlơi hiam. Ană ƀôn sang ñu lăng kơ bruă thâo pơ̆. Ană ƀôn sang ñu lăng kơ bruă thâo mơñi. Ană ƀôn sang ñu lăng kơ bruă thâo gum gôp. Anŭn ană ƀôn sang ñu. Yua anŭn. Khua mơ̆ng pă ñu kơbiă rai. Ñu kơbiă rai tơbiă mơ̆ng ƀôn sang. Mục sư mơ̆ng pă ñu kơbiă ñu, ñu kơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang. Ană triu, ană mơ̆ng ơi kơmpŭ kơ Ơi Adai. Arăng thâo ih sa čô ngă hiam ih hrăm tơbiă mục sư yơh. Tổng thống ñu tơbiă ƀôn sang mơ̆n. Abih bang mơ̆ng ƀôn sang sel đôč. Yua anŭn ta hơdip ră anai abih bang ană triu ƀôn sang. Ƀu hmâo ană ƀôn sang ih ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ. Dah ih lĕ kâo ngă hmâo bằng mục sư lah, hă kơ săk hmâo bằng mục sư. Pơ ƀu hmâo mơnuih nao kơ ƀing sang, sang jơnum ih ngă 1 tỷ, 2 tỷ tơ mơ̆n. Ƀu hmâo mơnuih nao jơnum, ƀu hmâo mơnuih nao hmư̆ hiăp ta anŭn kơ tŭ yua. Kơ tơlơi ta ngă bằng mục sư anŭn. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă tơlơi pơhiăp. Pơñen hlâo. Ƀu djơ̆ kơ lĕ sa Việt Nam, ƀu djơ̆ kơ lĕ sa pơ Mi, lĕ kơ lĕ tar ƀar mơnuih ƀơi ala anai. Tơm ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, hlơi pô ñu čruk lian. Khŏm pơdơi kơ lĕ anai. Thâo, lĕ ngă, ruă ruê kơ, ƀu thâo pơdơi čai. Tŭ pĕt kơ, brơi arăng nao kơ, arăng pơdah kơ. Ta anai hĭ mưč mač, anăm ñik ñak, anăm mơ̆n, anăm pơtuah, anăm pơčŭt pô adih, pơčŭt pô anai ôh. Huĭ dah mông ƀơi hrơi pă, tơlơi anŭn či truh kơ lĕ tơ ñu pô. Yuan yang tơ, kơmơi kơ ruă ruê kơ tơlơi anai. Lu wơ̆t kơmơi lĕ, đa lĕ tơlơi đaŏ, đa lĕ ƀuh ta ƀu dưi djru kơ ñu lah yua ñu pơjing mơnuih, ih ƀuh yơh. Tơlơi tui lĕ hmâo bruă, pơtuh pơphao ƀơi anih, dua anih. Dua boh kual pơ anih Dak Lak. Sa Ê Tiêu, huyện Cư Kuin anŭn. Sa Ê Tur. Tăp năng ruă ruê kiăng tơlơi gum gôp kăn khĭn lĕ mơ̆ huĭ ră thâo. Huĭ Liên Quốc ƀuh. Huĭ UN thâo, ta pơjing mơnuih khủng bố. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh, tơlơi anai ta ƀuh. Arăng lĕ gung, ƀu hmâo tŭ tha lĕ đưm dih, ƀu hmâo tŭ kơ ană kiăng ta thâo klă. Gung djơ̆ mơjia, ôh gung kâo lah ñu lĕ, ƀuh yơh. Mơ̆ng gung djơ̆ asâo anŭn gung arăng yơh ñu lĕ. Tar kơ rơkơi mơ̆n. Bruă hơget ayŏng adơi ta ngă tăm tơlơi truh tơlơi djai mơnuih anŭn, ôh ƀu djơ̆ ôh. Arăng anŭn ƀu djơ̆ mơi ôh. Tŭ hơget ană ƀôn sang met wa ta ƀu năm ôh kơ pơkơdơ̆ng hăng Yuan truh djai mơnuih, ƀu djơ̆ mơi ôh arăng ñu lĕ. Tơdah ană ƀôn sang ră nao tơlơi hiam ur hon hmâo tơlơi dưi, ôh mơ̆ng mơi lĕ, mơi lĕ brơi ñu ngă lah. Đa lĕ pô dih mơ̆ng mơi mơ̆ lĕ brơi ngă, mơi lĕ čih hră brơi ñu nao lah. Ñu ngă anŭn tam ak ta kiăng anai, ih ƀuh yơh. Kâo mơ̆ hiăp ƀiă lu mơnuih, ƀiă mơnuih mơ̆ng Thái Lan anai hmâo mơ̆n mơsĕ anŭn. Pơ čar Mi kâo ƀu thâo ôh. Pơ Thái Lan kâo hmư̆ mơsĕ anŭn. Đa hngah hlâo ƀu djơ̆ tơpul ƀơi anŭn. Ƀuh, hmâo tơpul lĕ. Tơpul hơget ñu. Anŭn ta ƀuh hĭn. Ta dŏ pơ anai ta abih bang, Jring Jrai Đê Bahnar. Ta mơsĕ sa luč. Ta đuaĭ čar Mi, ƀôdah đuaĭ čar Thái, đuaĭ čar Canada, đuaĭ lu čar mơkŏn. Tơpul ta sa đôč. Pô ngă tơpul A, tơpul B, tơpul Yuan kơ anŭn. Met wa, brơi ih thâo. Anŭn anai lu ayŏng adơi ta hmâo lĕ thắc mắc kơ kâo ƀuh kâo hlâo dih. Ih tơpul hlơi ih mă lu. Tơña kâo. Hiư̆m ta kiăng lĕ tơdah ñu tơña. Ta lĕ pô mơi hmâo tơpul ôh, mơi jing tơpul ană ƀôn sang. Đêga, abih bang mơnuih. Tơm ƀing ngă tơpul hơnai ih lăng yơh. Mơi ƀu djơ̆ mưč mač ôh. Ñu lĕ dah hơdip dah hmâo tơpul kah arăng thâo djru ta, ih ƀuh hiăp ƀai anŭn. Kâo rai mơ̆ng Việt Nam dih, met wa. Kơnuk kơna Yuan tŭ juă kâo, kâo thâo krăn tơpul ôh. Kăn hmâo pô hlơi lĕ djru kâo. Kâo đuaĭ rai kiaŏ pơdjai. Tơpul ôh hmâo pơtlaih kâo. Kâo hmâo UN Liên Hợp Quốc đôč. Brơi ih ƀuh tơlơi anai. Hlơi ngă tơpul ñu pô ih ƀuh mơ̆, tui mơi dŏ pơ Thái anŭn tơm pit anŭn. Čô lĕ tơpul, čô tơpul. Tơ tơlơi truh pă ƀuh. Hiư̆m pă tơpul djru ñu mơ̆. Tơlơi anai yơh, kơnơ̆ng pơpơang ta pô đôč. Anŭn yơh hlơi pơmĭn tơlơi anŭn pơdơi čai ană tring ƀôn sang. Ha sa đôč pĕ, anăm pơmĭn pơdih, anăm pơmĭn mơnai ôh. Arăng tơ ngă bruă ha sa, ƀu djơ̆ arăng mă bruă kơ tơpul ôh. Ƀu djơ̆ arăng lĕ kâo ngă tơ bruă kơ tơpul, tơpul A, tơpul B, tơpul C, tơpul T ôh. Tơpul ƀôn hơkŭm mă bruă Liên Hợp Quốc, mă bruă đa krat, abih bang, ñu iâu mă kuar lŏn tăp ngư. Việt Nam vi phạm tôn giáo nhân quyền nghiêm trọng ở vùng Tây Nguyên. Ƀuh anŭn ta lĕ. Ƀu djơ̆ lĕ vùng ƀôdah Đắk Lắk hă, ƀôdah vùng Gia Lai, ƀôdah vùng Kon Tum. Lâm Đồng ƀôdah Đắk Nông, hmâo ôh. Arăng yap vùng Tây Nguyên tơm đum tăm yơh. Mơ̆ pô kuar yơh đa yap. Brơi ta thâo anŭn abih bang bruă ta kiăng ngă bruă kơđi čar, ih thâo krăn kiăng kơ đaŏ Ơi Adai. Ih thâo krăn Ơi Adai, ih khŏm ngă anŭn. Anăm ngă ôh Ơi Adai kâo tơpul mơi lĕ djơ̆ lĕ tơpul mơi, tơlơi anŭn kơnơ̆ng prai ih pô kiăng nao hlung tlam đôč. Anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang, anai hlâo abih mông laih, mơi bơni ayŏng adơi met wa khŏm đuôn plơi pla hŏk mơak ƀing krăp lăng Jrai New Free, dah krăp brơi mông. Sĭt nik mơi ruă ruê anai ka pơtŭm nŭm ôh met wa ah, kâo pap ñit ih, yua dah hăn biă mă mơguah anai mơ̆ kâo kiăng pơdah lu, samơ̆ hrơi mơnit mông mơi dŏ čar Thái đa lu, kơ tơlơi tơnap tap, đa hun tak, nao sa drao, đa tơlơi ruă tuam lu yơh. Anai ayŏng adơi ah, bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp, ayŏng hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng, bơni abih bang.